Kaina kisa jesphano wngkha khuga hinkhe no manwi rogo omo hai wngtongo. Kaham khe nukjaya toro flash rijak bagwi se kaham khe sijak. Mwchangwi ang khe tamo mwchangjaya khlai kongsa hwnkhe kuphur tongna nangma hai wngtongo ang khe. Mane kuphur tongkhe mwchangma hai wngtongo. Hari khumjak ulta bari tongkha, ayang se khonwi thangbaikha. Omo belai khon tongmani bagwi de bo bahai wng thangkha sido. Omo rok khai to thik no. Wngkha chwng phaima se andro samung kha punwi. Miya ama chwng phaini andro soro thaichuk rok twnwi kwlangkha. Kala se. Thok tongkha ta nwng kamchari se ulta ta. Mwsa chumui rw. Nwng no chum pha. Ama da? O ama da thas ko chumui na rwngkha. Kolom hwnwi nai. Obo boma se. Sok sukya. Khaktoro. Hwnkhe ba. Hindi boni mui. Uko baksa chaya phumo. Berem bwtwi chaya ta songborok rok chabai phu. Kwchwng bo to songborok chao, songborok chana khe to kwbang nango kwbang. Hwnkhe bwtwi chajak ta bwtwi tei thogo. Chakhomra basok. Chaya khorok chai nai di. Chini oro bai kisa chalaiya kho. Songborok rok mang chao hai ta. Berma sakiwi hi rwjak. Ang berma saki mang rw. Kolom hwnwi nai obo boma se sok sukya khaktoro hwnkhe ba sok sukya omo se joto kotor wng paitong male sokya wng tongkha. Odek se. Thok tongkha ta nwng kamchari se ulta ta. Mwsa chumui rw. Nwng no chum pha. Ama da? O ama da thas ko chumui na rwngkha. Hai sila. O. Ekte. Mani phunuk la da. Wa. Ang naisila ni kamchari nai gena. Ang naisila. Ko boni kamchari design kama. Yang naisini kha. Bini dang gonji sum phai bobo. Pura nogo thanda thanda ro. Ngoron chatai boina kha. Aswk thanda thanda. Ko, omo khe chwng jabra ya mo, chwng si jabra luwi rwo oro. Solmano. Begram phano. Begram na hinwi se. Thanda khe aswk mana su. Wngkha, chwng phaima se andro samung kha punwi. Miya ama chwng phaini andro soro thaichuk rok twnwi kwlangkha. Kala se thas khe kayang tong. Kaham se mo munjak. Tabuk chanai phung ai jiri jiri. Agi khe kirmi thwi hwnwi charjago. Thaisa ya. Koita charta phaijak charta. Ek dui o saka kaisa tongo, yang tola kaisa tongo. Hari khumjak ulta bari tongkha, ayang se khonwi thangbaikha. Omo belai khon tongmani bagwi de bo bahai wng thangkha sido. Omo rok khai to thik no. Omo khe sala ma borden chok bai phaima hai. Hai da na? Omo khe ko. Chikon sa bwkhwrwi khe konar paglo. Ayang si bar phu. Hai khe se. Phani na ta, thuka na ta. O, thuti na phu khumba. Ko belai bo bini hanyang tong ai kisa. Ta ayang thangkha sa ulta kha samo. Polio chari chari. Polio aba bung tongkha. Khangma khe. Bokong thujiya koni khakjak yang tongkha ta. Omo khe thuiya ko. Tiksi tongkha ta. Churi bela kotorma kotorma hilik suka kotor kotor churi hinwi nai. Mo kan nai mani kongsa khlai nai. Heleng sa wng tongo mo kan kha khe pura heleng sa wng tongo. O saka pura hilik hilik adi ba tongmo kan na kha ta. Mwchang ya hai mo simi hinkhe. Bui bai se kan tong bai silo mwchangwi ang khe tamo mwchang jaya khlai kongsa hinkhe. Kuphur tong nangma hai wng ang khe. Mane kuphur tong khe mwchangma hai wng. Kolom hwnwi ang bomani bas pao mane kakjak rok mang ta tei saka tei pao bai. Nadi pura ani oko yakungo thwi somsa baimani. Swkal thwi nwngnai da thwi nwngma kwlaina. Kisa jespa nongkha khuka hinkhe no manwi rogo omo hai wngtong. Kaham khe nukjaya toro flash rijak bagwi se kaham khe sijak. Kosom chwngma. Tei tongo kwbangma. Oko oro bo tongo. Omo bai omo. Oko oro bo tongo. Oro bo tongo, oko oro bo. Kwbangma pura yakung guriwi.